Hwnkhe tabuk je salbrumno nugwi tongmani chwng social media o tabuk kok kasui tongmani main je kok wngkha tabuk chini 48 Kolom sarani borom gwnang Pradyot Debbarma 2 din age je BJP o thangwi join rimani chini Tipra Motha khoroksa leader tongmani. Hwnkhe abono kok sana muchungo je bo je chini party no ba allegation khepai thangmani abo bubagra kaham hwnwi sao bo, kintu chini o jaga leader no chayani bagwi ba borokno kok sichawi borok thango hwnwi sao. Bo post position bo maya ba bono kunu program o invite rijakya hwnwi a kok samani. Jodi aphai wngwi tongo hwnkhe o jaga o kwbangma leader tongo. Joto borokno joto program o ringo, joto borokno ekloge ringnani abo to sombhob ya. Bishes khai je je borokno je somoi na a somoi ringo. Bo prai se nugwi tongo je kwbangma program o bono invite rwo, bono message tongo, group o jotono add khaio. Joto nugwi tongo, bo dino bo jaga program tongo. Bo kha nukya da tongna. Bo all time se online tongo, all time se bo social media o tongo. Salbrum se bo Facebook khai tongo. Joto se nugwi tongo group o tamo tamo message khai tongo. Bo kha nukya da tongna. Kintu bo sob somoi no absent tongo. Hwnkhe aro excuse bo tamo, bo siya, bo nukya. Acha, abono twi kunu norok waisa se kunu ade achuk laikha? Bo jokhon sawa korokno chwng je somoi malai somoi rogo chwng sao bono. Joto se group o ri tongo hwnkhe, joto se nugwi tongo khe nwng kha tamni nukya ang hwnwi. Acha. Hwnkhe aro tei khe kok sana muchungo je sao last o je oro je chini borok nang MLA bini buprang no bono waisa phano borok phai phano kok swngya abuya rok hwnwi. Hwnkhe a proshno ang ni je bektigoto ang bini chwngbo relative no ang bini bai no ani mama ni bwsano bo. Ang bono swngna muchungo je bo jokhon zonal chairman tongmani somoyo public rok kwbangma bono phone khaio. Even ang nijebo phone khaio, salo waisa wainwi phone khaio. Kintu bo nijebo to phone no response rwya. Call receive khailiya? Call receive khaiya, reply bo khailiya. A question no chwng bono khaimano. Ki aphuru ni simi de bini uporo kunu effect hai khe kunu effect kwrwi. Hwnkhe wansugwi naina dorkar je borok mwnwi so khoroksa khoroksano call khaikha hwnkhe bai tamo aboni response rwna nang. He diba? Kintu bo khe chwng khe bono khai si maya, bo khe khaya bagwi se bono tamo bagwi khaya. Acha. Boni to silchamung bodol kaisa tongmani bisingo bo norokni bisingo khoroksa phano chernai kwrwi. Kubuni others party borok chwng borok thangwi jugar khlai. Aboni bagwi abo hai twi kutung no tongwi maya ni je jaga bono hamjak tongo, abono tini thangna. Tei bo obo saka, sak bai thangno siriya. Tongmung chamung no naiwi sinijak no thango hwnwi simi jugar. Abole bwswk jora tei kubui wngkha. Kok kubui sana thangkha, khe chini 48 o. Thik ase bo chini buphayung, kintu puila songchanai bono hwnwi. Chwng bono wansugwi se, bono nugwi se chwng phaio o jaga o. Chwng party hwnwi achaima chwng bwrwi bodol rok le bubagra nugwi dophano hamjagwi se Tipra Motha se achaio chini bwrwi bodol rok. Kintu bo se jono twi dulnani, bo se khe khegwi tongo, bo se bono change sakha khe abole. Twi kun dino ulta kasaglak, tolai sanai khe da, abo norok no wansugwi nai. Abono twi le norokni Tipra Motha bodolo bo thangmani yagulo bwswk tei effect ba bwswk loss hai rok no norok. Aswk jodi sana muchung je, jodi na aboni kuno effect wng tongo khe, jug jug leader no kwbangma leader rok kwbang party thango phaio, thango phaio. Tabuk jora twi kuno effect wngya. Chini oro bo kuno effect wngya nai, chwng thansa no tongo, thansa no tongnai, chwng tai si phan phainai, chini tai sokti phainai, karon bo hai kaisa borok dopha chwngno ja bokol thwngnai, bo se khe kwlang thango, abo kaisa chwng chini dophani borokni proti goddari, chwng bubagra proti goddari khaima hai se kwlaio, chwng abono wansugwi chwng tai si duk chini bwkha rwlaijak, chwng tai bwkha kha samung khlaina bagwi phan thanglaijak. Acha, noni. Nai, karon bo chwngno thangmani bagwi bo kuno salangya, phaina bagwi bo kuno salangya. Acha. Norok bai kuno salangliya ta? Kuno kok kwrwi, chwng je chwng chini jaga no tongkha, chwng chini jaga no tongnai, chwng borokno, chini dophano, chini jatino, chwng jehetu kok rwjak, chwng a kokno narwgwi thangnai. Chwng oro chini nijini bekti bagwi phaiya, chwng joto chini jati dophano bai khe songchai manai, bubagrano bai khe logi rwi thangmanai, chwng abo wansugwi phaio, chwng abo wansukmano twino chwng bwskango samung phaiya agugwi thangnai. Thik ase. Kurungam, tini 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bisingo chini media person no Kokborok Library Hall o phaimani bagwi. Tini chini no 48 Koromsora Tipra Motha YTF TWF. Chini no tini joto chini key leaders, active leaders ebong 48 Koromsora ni YTF TWF joto key leaders, front line ni leaders rok chwng tini achuklai ino nongni bwskango press ni madhyome badhyo wngkha achuknani je chwng sai mano thangnai 2 din age chini 48 Koromsora ni kaisa active ebong founder leader Tipra Mothani Bubagra bai chongjak Warriors Tipra Mothani borom gwnang Paritosh Debbarma, bo thangnai 2 din age Rabindra Shatabarshiki Bhavan Agartala go hall number 5, hall number 5 o oro 920 jon voter hinoi BJP o, Tipra Mothani BJP o joining khaina hinoi bo thangkha oro. Kintu oro nungkha 920 je voter hinoi je samani obo totally fake, obo totally mitha. Oro je je thangkha, o je prothom sari ni chair o jara achukjak chwng nungkha BJP ni, ebong mukhyamantri theke suru khai nini Bikash Debbarma, tribal welfare ni, chini mondol president Monu Solengta, MDC Sanjoy Das, Paritosh Debbarma, prothom sari achukjak. Ar oboni pesone jara achukjak chwng nungkha obo Koromsora, 48 Koromsora ni kono makhang soila. Obo pasapasi parsoborti je Agartala area ni Mandai, Jirania, Champaknagar, Bishalgarh, nini Teliamura, Khowai, omo hai ni borok rok jonojati je, Jonojati Morcha ni oro je kaisa program, oro o program o bo schedule khaikha, oro ayojon khaikha, oro nungkha. Obo kuno Tipra Mothani 48 Koromsora ni Paritosh Debbarma netritwe 920 voter je bo samani obo totally mitha obo, o borok rok kasa kwrwi. Mustimeyo bini loge koyekjon thangkha. Thangjak bini loge koyekta dui gari kotoi thangkha borok, obo cherai rok, oborok ongkha, agio bo IPFT khaijak, emonki bumung kai samana nini Kontho Koloi, Koron Tripura hinwi tongo tini, Dhananjay Koloi songrok, bo IPFT ni, bongni IPFT ebong BJP o tongmani se bo. Hingke obo kuno Tipra Mothani thangwi oro keu attend khaijakya ba o BJP o samil wngjakya. To obono ang sanai ang tini borom gwnang takhuk Paritosh Debbarma, chwng agibo bono borom nugo, bo BJP thangkha ba Tipra Motha yakarkha, Tipra Motha founder tongmani, obo bini bepar. Bini sombonde chwng kuno bono kuno tongo saya ba bini birudde saya, democratic country, gonotontro desh, Bharat borsho, je kono party o thangwi yapri romano. Kintu bo je samani system, Tipra Motha tongwi je system bo chajakliya. Bono baddo khaise, bono dakar rwi mahokha, bo maphaikha. Obo system paltanai sobo. Chini party ni tak ponto Supremo Maharaja Bubagra tongo, President tongo BK Rangkhol. Party ni jekono system paltainani, party ni porikathamo hingke central level bo se paltainai. Ar tini Paritosh Debbarma bo samani system ongya, system chaliya. Hingke bobo samang kamung thangwi Bubagrani jehetu bo khachuksa, Bubagra bai good relationship tongo agini simi, bo thangwi samang kamung system bai khe ongnai. Kintu bo Tipra Motha bo tongwi BJP thamani obo totally chini bagwi kunu ongo kwrwi oro. Chini takbo 48 Koromsora go chini party sokriyo, agami dino aro onek borok chini Tipra Motha party o samil ongnani takbo alap alochona choli tongo. Kaibrwi news channel chini obo Mumbai o nong bisingtwi chwng sara Tripura rajyoni chini jara chini o video rokno nugwi, chini o comments rokno nugwi jara uansugwi tongnai rok je aswk wngkhna, haikhe twlang khna hinwi borokno chwng nong bisingtwi saimanani bagwi chwng oro A 920 voter abo wngkha chwng agibo nai naikha BJP party abo wngkha sob somoi no jumla bai choli. Ebong BJP party ni ani je experience o ang political ani life o ang nai naikha. Mane BJP party o thanani swkang ebong thangbai paiwi thanani swkang bo borok bahai khe thokai kok sanai. Ebong thangwi pai tei bo bomtwi khe thokai kok sawi borokno bibranto khainai. Abo wngkha BJP party ni jottoni sai phano kaham montro borokni. 920 voter to bad. A jagani noi khibiwi bini logi 20 jon thangkha, bini takhuk bukhuk bini parani to kwrwino kwrwi. O haino 48 Koromsora ni logi twlangwi bini chair no thik khaina nango, bini achuk thaino thik khaina nango, aboni bagwi bo twlang thangkha. Amo sara Tripura rajyoni chini takhuk tei bukhuk no ang sana muchungo. Norok aswk bini o kok bai bibranto ta wngdi, norok chini 48 Koromsora o phai real tamo abo norok naiphai mano, chwng nokno. Tei kaisa kok hwnkhe borom maya ni kok. Abo ekdom ang bwkha khulugwi sai mano. Paritosh Debbarma ani relative ni borok no, haiphano politics o kuno relative kwrwi. Paritosh Debbarma as a leader hisabe bono chwng borom riya tongya. Chwng bini personal life no bo chwng oro thana sana thangya. Bo obo simi no bo wansok thwng. Nongni bisingtwi sara Tripura rajyoni chwng borok rok khna thwng. Zonal chairman kaisa EM rokni hai post kwbangma doptor twi kaisa zonal chairman a jaga o rwjago. O zonal chairman bo tangwi ma yakar kha. Tangwi yakar di hinjak kha. Chwng to yakar di hinya bono. 48 Koromsora ni borok to bono yakar di hinya. Nischoi bo bubagra bai hinjak khna. Nischoi bo tongmung chaya wngwi bubagra ni nojoro khlai khna, bubagra bai hinjak khna. Nini o tongmung thang khe nwng o post no twi tongnani kunu odhikar kwrwi. Chwng kunu siya. Chwng ekdom andra gundra tongo chwng bo zonal chairman ma yakar, tangwi ma yakar kha, tangwi bo obono yakar nang kha, abo chwng. Hingke chwng tini nukha, dophani bagwi samung tangnani bagwi, dophani bagwi kolom twi khiklaiwi, Agartala ni simi Delhi jora chini borom gwnang David Murasing bo oroni ha mondir jesuk bo tongmani Rajbari ni ha twlangwi bo Delhi o thangkha, Jantar Mantar o program bo wngkha, chini Tiprasa Accord no dakti dakti implement khainani bagwi. Bo thanani swkang zonal chairman ni post bo resign ri kwlang thango. Tamo hinba ang jodi no 2 mas, 3 mas nangwi jodi ang jodi kubuni jaga thangwi tong thang khe, ani Tiprasa ni bagwi hamkrai ni bagwi je project rok phaimani, a project rok to a jaga o kwchar majra kwchai thanai. Bini wansukmung belai kaham. Nwng ano taisa phirogwi phaiwi rwda rw rwya abo ang naiya. Ani dophani bagwi, jatini bagwi ang aguli chini bini thanani. O jorao jate ani bisingtwi borok mane kuno manthai sokthai jate kuno kwchaya jak. Bo amtwi khe khai thango. Chini borom gwnang, chini takhuk Paritosh Debbarma, nwng tamo wngwi zonal chairman ma yakar kha? Na bo chwngno saka, na chini party ni torof theke chwng khna kha, borom to chwng to riya wngya. Bono borom rwo. Je kuno chini party ni rally wngkha khe, homchang rally wngkha khe, news channel rok bike sabono rw, chini takhuk Paritosh Debbarma no bike rwnani bagwi chwng bono sujug rwo. Chwng Paritosh Debbarma kini eki dino party join khaio. 2019 o 5 tarik April o chwng join khaio, bono Mukto Moncho aro bo khaio. Rajkumari Pragya Devi aphuru Lok Sabha ni candidate chini oroni. Aphuru chwng join khailaio. Bubagra ni aro bo thangkha. Bubagra bai malaikha, bubagra bai close bini wngkha. Chwng rang puisa kwrwi bubagra ni aro daily daily thangwi bubagra bai sinijakmani chini bo kwrwi. Hai phano a dini simi tini jora michilo bo bwskango himya, kuno party program o bhai no bunse bwskango tongya, camera bo nukjakya, hai phano chwng khai tongo. Eki dino chwng party join khaimani. Buko chwng Facebook live o phaiwi post maya, borom maya, khai maya. I 48 Koromsora o ani takhuk okra Ratish Tripura ni pore ang Sadin Debbarma ani ang senior leader hinjago. Kintu ang senior leader hisabe na sorkari kuno post tongo ani, na kuno sorkari jaga o kuno ano chairman se rijak kha, na kuno committee o tongo. Tongle chini warriors rok kebo allotment committee o tongo, kebo ILC committee o tongo, kebo agriculture committee o tongo, horticulture committee o tongo, kebo JFMC committee ni chairman tongo, convener tongo. Kintu bo hai khe to chwng to omtwi khe jara kunu jaga o phano, sorkari bai phano, party ni bo phano post kotor rwjak ya hinwi to chwng to omtwi khe saya ble. Chini naharmung bubagra no logi rwnani, chini Tiprasa mwthangjaknani, Tiprasa accord bahai khe manai, bubagra bai chwng kosoi tongnani, yakung yak table wngwi chwng lama him bodo khimwi chwng chirikhogwi tongo, tobo bubagra no chwng yakarya, post ni bagwi chwng khaya. Bomtwi borom rwjakya, borom rwjakmani abono tangwi narwk manliya bo. Amoni bagwi chwng sanai sara Tripura rajyoni chini jara bul buji tongnai rokno. 920 voter ya, bo 20 jona se thik moto twlang maya bini logi. Bo bini chair bo thik khaikha. Ar thangwi bo chair mankha, jara bini logi thanai rok, borok tamo khaikha, kaham hotel o darwi kwkrwk, twi kwkrwk khanwi hor 1ta soko jora sokpai. Hor 1ta o nogo sokpai borok, tamo khanwi tukha bongno, a khanmani aro no paikha. Borokno tai, a borokno tai khoj khobor nai je thanai rok, IPFT family borok, BJP khai tong twi, himdi magna charanai, magna kharnai, gari magna, thangwi berai phaikha, chwng borok bai kok saka. Are ano to join khaina bagwi twlangya, ano to nono cha rwna.